Eventu Tour de Timor tinan 2017 ofisialmente hahú iha tersa-feira semana ne'e. Iha tuku 7 dadeer-saan, siklista sira konsentra iha Palásiu de Governu molok hahú korrida ne'e. Eventu Tour de Timor ne'e partisipa husi siklista 200, kompostu husi estranjeiru 135 no nasionál 65. Vensedór ba primeira etapa Dili Aileu ba kategoria mane mak David Vaz husi Portugal, ne'ebé termina nia durasaun tempu oras 3 liu minutu 12 no segundu 28. Tuir siklista vensedór hateten, nia sente orgullu ho eventu ne'e, tanba iha tinan kotuk no tinan ne'e, nia mak sai vensedór. É com muita satisfação que estou cá outra vez. O ano passado estive cá através da seleção portuguesa, e gostei, acima de tudo, pela corrida em si, pelo povo timorense, que sem dúvida me marcou. O ano passado consegui vencer, este ano preparei-me de uma forma melhor, penso que estou numa forma bem melhor que o ano passado, já o ano passado estava em grande forma e acho que hoje mostrei isso, acho que cheguei com uma grande vantagem. Nunca pensei que fazer uma grande vantagem na última subida, acho que cheguei à meta com 8 minutos de avanço. Acho que é uma vantagem confortável, mas temos que ir dia a dia porque muita coisa pode acontecer. É certo que Candeia, que vai à frente, elimina duas vezes, por isso agora sou líder. Vou tentar chegar ao fim de amarelo para dedicar esta vitória aos portugueses e assim aos timorenses, que bem merecem e que marcaram, sinceramente, me marcaram no coração. Kona-ba difikuldade, siklista ne'e hateten, maski kondisaun klima manas, maibé nia kontinua korrida to'o sai vensedór. A corrida, o percurso é bastante duro, é bastante seco e é bastante quente, se bem que o ano passado achei que estava mais calor. Os adversários são fortes, mas os portugueses também são muito fortes, não é por acaso que temos o campeão da Europa, vice-campeão do mundo e ex-campeão do mundo. E eu sou quatro vezes vice-campeão nacional, quatro vezes vencedor da Taça de Portugal, acho que por isso falo assim. Ba kategoria feto, mak siklista australiana Pete Mullens, ho durasaun tempu oras 3 liu minutu 51 no segundu 5. Iha fatin hanesan, siklista timoroan Francelina Marques Cabral hateten nia sente kontente ho eventu ne'e, tanba dezde Tour de Timor ne'e realiza iha tinan 2009, nia sempre kompete to'o agora. Siklista ne'e termina durasaun tempu oras 6 liu minutu 20 no segundu 14. Hanesan siklista feto Timor, ha'u sente orgullu tebetebes, liuliu durante ne'e ha'u hahú husi Tour de Timor ne'e, kuandu akontese ha'u tuir kedas. Entaun, ha'u bele dehan katak ha'u seidauk falta iha Tour de Timor. Ida-ne'e ba ha'u-nia sembilan kali Tour de Timor. Entaun, ha'u sente orgullu tebetebes atu reprezenta hanesan feto Timor, ne'ebé, tanba ha'u hakarak mós hanesan motivasaun ba labarik feto sira atu sente katak feto mós bele halo atividade ka desportu ne'ebé ekstrem. Maske nia la ho kondisaun saúde ne'ebé di'ak, maibé nia rai hela nia promesa ba futuru. Ida-ne'e mak ha'u hanoin hela, ha'u espera katak ha'u bele finish tanba ohin ha'u sente, ha'u hanoin di'ak se ha'u la obriga ha'u-nia ain bele aguenta to'o finish.